Usobaj mail porodine q uselokruj smedriva, jelena jispokojno spavala. Bila jitu one vrsta tajna mira koja si reka sri, ayunjinoj sobaj vladala ji prava mala oza udobnosti. Nozla ji nenu haljinu od svile boj breskv, koja ji lagino negovatavala obline, dok sujajne nogama bile delicate sandals tankum kama, koj ji nikad nosila sama za pozban prelike. Pord krevita, ne nonam stoju. Stajala ji mala veza sa svim kvitovima, a priko krevita bela ji pribena lagana pelerina od ik. Sivgiodiel onicum tu toplanum, alai tu vir emergi bio samo prividin, odjanum, rata sus poleko at vorla I na prag sob steojinjin sin, Marco. I mojid vadsit genu godanu, satanum kosam koja muji padala uoi, I pogoldum koja ji bio ista vermino reduzno izbunjan. Bio ji obunu obanu magicu I trenarku. Alain jugova pojova delavala jikeo de krajniku nizrinu tejnu. Jilin asi trignulized sina, a glavi judge odzvangelo pitanj, kada uo. Ita ovderati, samusum htiu de came izvini, mama, permerbal Marco, glasmuji bioti I needluan. Znaja sum htiu de probum nito to sem video, jelena ji Mirko pogold alasina, pokova joidise krajokais bunjanost. Tetuho deke. Tisaitu video. Upitala g, glaz jodji biomivina zabranutosti I nevris, Marco g zasto, I musine trenutek zamaglile, paji sopchu istinu koju ji dugo skrivo. Pa, usem ti by tatu usobins num keko de cam jidnom sam slojno zavirio kroz kuljuanaku I video vas pay to miji nekako zain trijorolo. Itu sem de vidim keko tu izglida. Tatil judio ziaju utim trenusima, jelena jiz grabala jastuk pord krevita. Stuiga kau de mo dezedris svoja masaj unutern jiga. Marco, tu nij nato to si tek teko probava. Nij tvojestvar, tu jinea intima, ali Marco ji izguldo kau de ji spermin de sabrani. Znam ali posal onaga to sem video, midlam de sam balja ad tate utom. By sam sigurino to jelena ji podaglo oberv, zibisknutan jugovam samivrano. Keko timo dizna. Ne osnovu iga tvrdi de sibalji, on si nas mio, ala osmanij bio ni malo bezizlan. Jino stavnos nem. I knew autostati, pogldala gajihlatno, pegaji poslala nazad unjigov soburima, vratit si odmaftamo, Marco, kaita jivratas at vorioza sobum, jelinaji ostala de res miljasatima. No jiprola bez sna, a mislisu judge si vertila krugovima. De leji mogdin jinsin zesta misle de mo bidi balgia njegovagoka. Keiko si wapt ujuj teko neta de izgovri, sleeting jutra, dokji spremala dorok, re miljala geotom koliko si Marco promenio poslidnjiv misesi. Vi nij bio wanaj bezbrani dik koji ji trio pudvort, vim ledi satejnama koj ji krio kao de sunejverd nij blago. Njegovotak, dragon, radio ji non smiena fabrisi. Pais kuivreo tek ogopodneva. Jelena jiyuvk bila uredna ina, sapaljivo stilizovanum kosam I diskranum nekitum, sitnum zlanum minwima I tankum narokvikama koj su svetlukil nan jinums globovima. Estaji nosila haljin koj su istikiln jina figuro, alai nekad privi upadaljivo. Biology ina koja jiznala keko debut privlana, ali I dostojanst vina, Marco g, struj strain. Puyo de pokazujiznik pobun. Niketa by ostajo de kazno budan. A niketa by gayovadal nervosa I nub janjivachuga. Janum prilicum, jelena gajizaitkla kakos skriva adnevnaj sobi, sa slolikam ana uima, glada junita cruz proser. Heta jupitala taradi, samu juriko. Neta, mama, samu resmiljum, ali jelena jiznala de junita samu maskaza nitum nogo doublej, jan viri. Dok su setaliza stolum, jelena pokula de razgovra sa Markom o budonosti. Marco, vi ima 21 godinu, vrim de razmilja o ozbiljanum stvarima moda I o anidbai, Marco samo odmanu glavam I nasmjo sa sablajam podsmahum. Nizanima mitu mama. Nij vrim zamin, jelena uzidala keko jajsi sursti. Zato. Titimai eko tata sazna, ni tibeti prajano. Znakeko ji on, Rico ji tiho, Goldejuya tanger, Unerdnum nideljama, Jelena ji primavala keko si Marco povles viu sib.
Sviji de lazula kaya morna, a izmun jai dragon asus rail tenzij kodranij nisa posturgel. Dragon bisil jusho to jelena nij dovolgno paljava, a jelena bisio zila cravum, eko nij znala zato, jenug dana, jelena gi otula kod lekara, zebrinutas bug svojas kupuljanosti. Dr. Kajajji, Nikan pregoldai analyza, rikla nito to jujizipangilo, jelena, utvam organismu ema privi sedativa. Dele uzima nito to tinij propisino, jelena gi negadovala, ni, nikik vlekovni uzimum, lekarka gi pogoldala resultate jujednum, perikla, ovuji ozbiljno. Moramo de seznamo kotita dage, na paraka koi, jelena gi resmiljala samo ojednum, teiko gi marka upladina nito tini resume. Dele gi mogudin jinsin krij nito jumrinij nigo to gi ikeda mugla de zamisli, keda gi tavira upidala marka o lekovima, anji pervo zanimio, a onda gi pogoldo o pod, ko de tre islas is zaranog kruga. Utrenusimityine, jelena gi znala de gi pridinjum nito to a promenidin jihavovat zovk, marko gi ajadnamasto iotrokov ratima, ostavivi jelenu samisa svojum mislima I strahovima. Kadji zatvorio vredas asobum, ustenugiod zvanjo samotium jin porazin utum trenaku, as daljin sizoos vuxirin, a kros proser suprabajel pervzre klenog jutarnji sunka. Jelena giznala de sinita stranos prima, alijo nij mugla de odridita de li aspedi de prona marca pernigo to bud perkesno. Itisita zesta kryjizen jigovitajne. Agoveri subili scrivini usenkama koj sutek poingel desi rezokrivaju. Jelena jitog jutra yula uquinju sanagavtijum amurai uoima, aliisa nisbrisivim ozijum nelagonosti koja jujipritiskola isnutra. Nastologi stajula oljika kaif, jotople bojai mirisa, dukchikros proser dopiros vuk kirkvini zvona sa trigo centru sela mali poravak. Ulika ji polika wiviljavala, ljudi su urilika svojum obavizama, a one geo stajula zarabuljena usopstvena mislima marko nij biokod q. Prologiviad sat vremenaud kataji nesto, a telefon muji osto nidos Japan. Jelena ji pokwavala de nipani, ali sveki minut bezinjigovag agovara iriuji senkastra unjinojjui. Umalam selu, disus znali svakoga, nij bilo mesta zatajan, ali injina paradika ji sata nosalatik turit koj neko nij mogo de resume, nij si uzudila de odma pozov dragina, njinagmua, jirgion biona poslu, of fabrici gumaplastica, iji radio osmini koja jipoingela kasno uv. Znala keiko by rigovo, surdbom, modai optibama, a jelena nij alela dode namir u uvam trenuk. Imistatoga, adluila de sama krina potrag, albukla si brzo, uplava haljanusik venom printum, koja judgi laskala, aligi uistav ream zadravala dozapordine ozbiljnosti. Ne nojgi navukla kern balatank, praktine za etinjupu naravnoj sioskoj kaldramai. Ne rusi judgi blisto srebrni sat, a spomina na injinu machku, a torbiji amala samo mobilni telefon I kuljuvedku, prologi pord prodavnes kod mile, digi prodavika, star gosposa naorma navrhunosa, mahala I dobasavala, jelena, draga, tasideva. Yula sam de si neta muti kod vas. Jelena ji samo klenula glavam, ni nalazi snage seob janjinja, kriuska kolikoju ji marko pohao pernikolika godina, jelena ji razmiljala on jigovam promenama. Nikata ji bio bistari veter, sa osmam koji ji topio circa kamija. Sada ji bio tijenstana povuan, sa poguldum koji ji skrivom nogo vai nigo to ji elio de poke, a parka krej kol, jelena ji zapazala grupum ladia kupuljine hoko klup. Mun gema ji proposnala marka. Sirs ji escoilo as grudi, ali injigovam poguldu nij bilo radosti izboganjinog dolaska. Nojia ji kernu trenarku I siva magiku, a ne rukima somusi nazrali sitni oiljse, ko de ji pruvu naoborisisa nim nevidaljivam marko, riklji nino, alesa autoreta mak kojas ne desimora izbordiza svog sina. Gdi se bio? Zaitin nisi agavaro na telefon, onji spashja poguld, azatim izdanio. Nisam hitio de brine, mama. Samo trebalo my jivrim de razmislim, razmislayo amu. O svemu tunam si deva.
O tom de si puu de usama likov koj nisis mio, Marco de podigo glavu I poguldo de provo uoi. Nisam emo isbora. Svisis rulo, ajesam pokuavo de name islas, jelena geozitala keko jajsi grolosti, asus sujaj nerol na oi. Zina deti volum, bis obziranes svi. Alani moguti pomoi eko mainki istinu, utum trenaku, jidan od mladia is group si nasamjo I dobasho, Marco, ad, nimage de gloomy. Svais namotati radi. De leti ji madga rikla, Marco ji poguldario zemlju, a jelena ji shvatala de jinjin sin upladin onato to prevezalazin jehov pordain problem. Bila ji tamri tejni I opasnosti koja si prostoralum no godaljoden jehovag sila, doksi grupa razalazala, jelena ji ostola samarkam, ozijide ji pridinjima dugitik put. Ales nala ji jedno, ni odostedi. Njinal jubav prima sinubila ji jayad bilo koj priprik, I doksusi ablasi nadvijali nadin jehova mevotama, jelena disposnala de askoro doi trinutak kada moradi disasui seistinum, makaliko bolna bila anegdu daljine, osenkama koj suscrival tajnu, nito supamerilo. Nito taji ikalo provi trinutak da ize nasvetlos dana. Jelena ji viri setala sama odnevnaj sobi, duk chikaya tio bubnjala pu prozerskim steklama, stveraju ritem kojiji podsione jeno obrazanosurs. Svetlo lamp bekoloji blage senk na zidov, amiris svis amirisum lavend isponge avoji prostoriju nikum ninum toplanum. Nosloji kurvenu haljinu od leganog meterjala, kojiji pratila obline jenung tela, doksujud tank narkves na rukum oblago util price vacum pokratu. Njena duga, tana kosa patology na jedno rame, awe sajaj bil pun tuj inizis nosti Marco nij do aquis alviri. Telefon gi idalj bio nidostupin, a svekin jin pokrid diga prona zavrevosi nyaschum. A glavi judsi vertilos v pitanja, a strigi rasto ko aluja koja pridedis poklopi ojanum, zvuk zvona ne vratama perkinu jitenu. Jilina gi estola iot vorila. Na pragjustejo dragon, njen mu, amurniz abranet, satanam podunjasama I rukama koj supokazavol trugov dugog renog dana. Abunu koljue farmerk, is gldoji kao of koje no satirit svitanas vojum lima jelena, rikoji tiho, prali sumayo fabrisi. Marco nij duone pozo. Niko ganij video surs judgi zastalo. Ijaga nisam nala. Nestoji dragonji dubuko azdanio izegulioji. Moramo nato de produzmamo, doc susetaliza stolum, jelena gi esprela dragonis tizine o likovima, on jagovam tajnama io grupim ladius akojima si markovio. Dragonji bioljud izabranet, alias bungeon. Keiko de pomognamo sinukoji nilai des otvor, utum trinaku, telefonji zazvonio. Jelena gi poskoila, alikata gi pogolda labraj, nij proposnala pozavaka. Nakin krakag resmiljanja, javila si Marco. Glas George G. Bio prepent nade, said druj strain, taina. Zatemapat, memani mogu de priam sada. Uvid si nasis svioni kakvimasi ein linijijipukla, jelena gistejala, druti, duk jod jihladens noj prikrivo elo. Njin misli susi vertal ko avritlogu, kusuwani. Tesi deva Marco. Izatuji ona sada u opasnosti, dragonji stajo pordenji, glodejurji samivanum stra iadlonosti. Mormo de seznamo istinu, jelena. Prinigo tabud kasno, dukji nos doublj tonula utamu, jelena ji znala deji pridinjima nizvizna budunost. Alijeno ji bilo jasno, njehova parotika nikata vi ni bidi ista, iudaljini, kroz prozor, svitlost prolezne automobila bakola ji udna blik na zidov. Koznikova sudbine koje suakali de budu protumani, tajna koje ji pritila dea rezoratik ji poinjola. Jilena ji tanoi lila nipamino o krevichu, dok su judge misli numoljivo vritloyal slik poslad ji dana. Njena haljina, nino plav boj se diskrenam kvena motivima, juji mirisalane detergent kojum ji oprala posteljinu, ala njena dua belaji delakoad tug mirisa svainai sigurnosti. Tana kosa jodji virila isnid jastuka, a tanki lani samalam privskum woblika kursta nino jiklizio punjinum vratudok geokratala glav sajetin edrug stranu, pokuvajua de prona mir,
usobiji vlada latina, prekidana samotinum jinug disenja I poverminum ki koja gi idalj numorno padala. Izezavis, grid gi bio is gubuljinu mugli noi, agilina gi ozila kekosi zidovin jinku skupuljeju, ko de ldg stisnu zaguljiju kojum nema mestas astra elebol ujutro, dukji itala pouskum kaldramisinum ulikima sela veliko selo, gilina gi primatila dul judiapu. Steroid dame samaramama naglavi mukersi retinum autolama kojji posnala godinama, glutali sujisa saljinja maestrahum. Krozenjahov poglid muglaji de proido ono to judgnekum nij rico naglas, prio nimutaji natalazila obinuporadiku nidturgu, isprid mail kufane kodjov, gilina jisrunjin brat, Nicola. Bioji to ovksnane gray, sagustum berkovima iotrum poglidum koji nij predo lay. Albuna konu jagnu itan pantalon, dilovo jiko niko kuji naviko de riva problem rukema, ini rema gelina, rico jitiho, wu semtasi deva. Nismi deo stain sama. Ovo nij obina praia, ovo gineto tenesmos svi unitidi gelina giuzitala keko jodsi telosti. Timisli, Nicola. Kosutil Judy. Izato gi Marco en Jehovam svetu, Nicola gispustjo glaz. Postoj stveri kojni by trebolo diznamo, ale sada jiv kasno. Marco gi uvunu ugrum nogo opazni junigo to misli. Moremo de pronemo nane dega spasmo prenigo to budzovk is gubuljin, dok so razgovorali, as sank gi is ronala figura mukarkas adobukim, pridorna moima. Nojio gi krni mantil, an jigov osm bio gi mrian izagonten, vista gelina. Upito gi glazum koje gi bio isto vermino hladan I prijaden. Jesem Stephen. Moguvam pomoi, alesvi imas senu, gelina gi poglodala Nicolo, koji gi klinu glavum, ko de pot rouge de nema druge opsij, priasi nastavolja, pomislila gi gelina, dok gi stagilina evisina posnetig svita, sprana de urona doubleja tain koj sujoj pratila de joj razora ju parodicu I vote, udaljinai, munja gi uzvetlila nebo, agram gi ojignu ko sudbina koja kukene vreda. Gilina stagilina evisi trotora, duk gi stupin pralasia salaginam, sigurnam korkum. Njigova pojava belagi jedniko zaganana ko I ria koj gi izgovorio. Tana kosa muji padala tik vreda, a waisamu bile prodorn, ko de moga de proda jisveka skrevinu miso. Nojio jikonu jagnu, I ne rusi muji blistio sat satika metalnam came koji gi devo doja moi control. Moga tipomai de prona marka, rico gi, glazam koja nijostalgio mestaze odbajanj. Ali, kyoto sam rico, svi ima senu jilin agiozitala keko jodsi sursti. Kosite. I kakwu senu tre, Stefan si blago nasmajo, ale osma nij biotopo. Jez nem stvera kojti nizina. Znam kuji marko posto, ayukekuji problem upeo. Ali pomojuti samo ekos sprena de uroni usvetas kujig moda ni moidisi radiista, Nicola gi stajo por jilin, sperman digi podri. Nememo izbura, sestro. Moramo de seznamo istinu, jelena gi dubuko udanula, ozija keko jodsi susvet menja. Dobro. Risi mita triba de radam, Stephen gi izvavio mali papere pruio judge adrazu. Ovo gi mestug di prone agavor. Ali pezi, ni verge nikum ozum sibi, dok sus injif trojo daljavali, jelena gi gledala o paperus vojoj rusi, ozija hledin vitar koji jud gi prolazio kros kozo. Znala gi di jikrenula na put bez pavraka. A movermenu, Marco gi sidio palumraka sob, sa pogldomo daljinu. Nastalu pordenjiga bil sa present kutijid tableta, Anaziduji vizela stara fotografijes ditinstva, on, jelena I dragon, os minuti I sloni. Sadas si inila delico I nedostino ojnum, telefonji zazvonio. Marco gi pogldo brojai oklavo prenigo to gi podigo slolekju. Mama. Apnuji, a glasimusios de latuga I kijenj. Marco, glisai. Svismu zabernuti, od govrla gi jelena, dredi od olakanja. Moram deti came nita vano alin mogusada. Uvajsi, mama. Nesu svi oni kekvimasi ein, linijiji pukla, ostavaljeju jelenusa heljadu pitanja I jenum stranum ozijum deji sveka secunda dragosina,
dokji ki ilagino prestigila, a perves resi jutarnjig sanka probabili krozoblake. Jilinajis nala desi ascora morti suidi senejmaranijim tejnomus voj parodis. Aligeno jibilo sigurno, nikeda ni odostadiad marca, vis obzerena senu, I dokji grad polako oivaljevo, usenkama ji nito tu utolo, ikaji pravi trinutek desi pojeve.